Niñ i lisañ li bôt. Bégés ndi u ti mahee i mam bôt ba kôba ba bé boñ. Yôhne baa, Nyi mam a mpot ndigi maliga, inyule mon ma nyilis nye ngwélés. Yôhne aa, Adna i yé nseñ kiki rihuna di yé di kodba, di puuwe, ndi di sés njok. Na, niñ i ngwélés yon i yé bañga niñ. Itan, u nlama yi mbok kôba ni kwañ. Isamal, di nlama bana ômsiñ i ngéda di yé maliga. Isaambok, di nlama bégés mbok yés. Jem, di nlama tina lipém bés ni bés. U nlama yéga maasoñ i ngéda u mboma nye. Bôô, di ti mahee i mam ma at bés. Jôm, yé i nke bé mañan ma tehe ngwéé.